Калабук, Порутангарас, Репка, Пазатиремок, Орсшон, Анамагастаран, Улух, Кшик, Шахзапльче, Амде, Уларна, Экетельна, Хыгарар, Рашарер, Пр, Страница, Данамахакас, Экенджизанда, Улух, Кизак, Орстелена, Пирельче, Анзе, Школа, Шургалек, Улганар, на Постелене, Угредер, Пюгана, Унетен, Идельган, Пусагасте, Арбангуротан, Шутержа, Защит, Эже, Лидия, Баинова, Шайрдан, Сагара, Алшурган, Анатолдир, Палар, Ишун, Прайшон, Аполу, Зарсуран, Инпастеп, Орстел, Махтерна, Тельбесте, Безерга, Кирек, Полган, Путогусте иткан хакас кафедрезнан устыржезе Инга Кызласова. Сахчым, позын палы булган булса хади позыма хыныр булыр шыгын истерге. Анан ар вот истиндеги палы палымны я палы димени нима ускорып сыгын аны. И нима тохс бар сыгын. И табрак тохс бар гыны мен аны. Икки час шарым калып ра нима кимнем кирип сыгын и ра икки час шарым калып ра тосылгым тилбестерге. Кшик улганырға сығарыл чытқан кенді прайс арена хайық дартырға керек. Инпурната тасты көрімінің пазы істіндегі хостарының. Кенді жекті Шазан Каратановтың адына хост школызнан 9-жызы Марианна Касимова. Үдік поскауынына полысқан шейт хостшы Ольга Жекені. Ол теремок нымығыстағы аңнырға хакас кептерін кезірт салған. Анзы көп кезінің хайын тартқан. Кшикді көрген хост көрім сағысты хажынға да халыртып танықталған. Сын, мұндық книга хайда тузумнык болар. Где біз сақ чепсі ол кішіш балырды постылы үгірінзі ол ұлтыны қажында ұнду бастыр. Орыс шонын анымы ғыстары ХКС тілінің шейтер политикасын же департаменттің гранты сылтанды шарқ күрді. Лидия Баинованың проекті шейт сөбірлер номинациясында шеңіз тұтқан. Отқын ақша 810 мұңа кенді жүк 300 мұн саннығы сығарылпырды. Аға ғузы өнітін асқан шоты шонның 19 мұн салковы шилпырған. Ол ақша аудио дисктар сығарылған. Орыс нымықтырны ХКС драма театрының артистері өнінтір салғанар. Лидия Баинова, улуг алгас, кюс-кюс кизлерд, организаслерд, хеймрит вас, панзанам, пити посткузнам, партиянам, хаджанды ахшита, немете, чокон, нанам, болган, кумне, ул кумнен, ул толтш салган, манта кизлер, пистам, хаджи кубарх болган, болсе, уга шахса болаш, пистам культура, неметилер, шкулам, джар. Намахтарнан кювизы шардыгы үгредик паза культура министерстволарына перш барган. Книганы шаяшылар турузанды сатып алырга шарер.